Nyolon pegah rakan setia jikalan kamenan macam kedih kena mengiang mata jibri basa dumba rakan di dalam perang tat mepalut ringgit dumeret setat pinggang jitik ringgit sajan jigrup Tan kelam kabut hansa tuban Yuh masanyan bandu musuh Ane biyo salah waham Ji ringgit dumba tanah Mesenoh-senoh ji cok rijang Rakan banta cit kahase Han pu kun le yuh nyan jicang Tengah-tengah mute guble Jika lehe dungan pedang Dumna musuh hantro pike Letat mati bak masanya Jeb-jeb suke jitik ringgit Rakan ape jiplah kawan Tengah-tengah jicok ringgit Jililit ka jikoh rupang Yoh nyan ke perang getat maju Sangat karulam gelanggang Rakan banta jicang laju Han janji jika simpan Urang musuh letat mati Anak sihe kenang tawan Dum tetiak-tiak matindeh bangke Darah ile sang mirah belang Mentro sa'di belarat baru Jicang musuh letat karam Ahmad Kasari pitat sungguh Sangat tangguh kekarat perang Mentro adan belarat timu Jimajungan panglima perang Rakan mentro mabuk candu Hanjit ji atia urang Jipe perang tat kelam kabut Bago ribut angin tufan Bunyo cok ma lebab lebub Tanga apuk sugedubang Mati musuh subhanallah Letat bicah sitre Tuhan Ladum mati, ladum patah Ladum rebah sinan pinsan Bipi dumnan mati luput Tanji surut anak jalang Mesi getu tan terkejut Jika lot sangat gurang sang Yang kamate sinan tetap Yang nahayat laju mecang Rakyat jilehan hisab Yang kesabab tan gurang sang Takalan misia alun Sang bakat ren menggelumbang Tengah teka dumerun-run Jiperun tan merumpan Tak uji tak mepado Lagi bago sang pupalang Membacutan puyut asau Jiek tanggo ban boh sungkam Bantakalan musuh tatle Bungong kendo muka masam Yuh nyan banta sujud syukur Rabbul Ghafur gata Tuhan Han iklun tun bari laku Teka laju di belakang Mekan tulung Rabbul Ghafur Nebantu hamba dalam perang Nibak dali dengan adat Sanghan menghad iklun lawan Temayang bit buat hakikat Antruh dapan ulun tuan Netulung lun bak sisinyo Lain hansa kuasaan Bereklun poh kafe pindo Tulung lunyo malikul manan Yuh masanyan posam lako Nepejuk dro ubah Tuhan
nekap bibi ganceng gigo bak jaro pedeng analan dalam tantra negrup lumpat hanle ingat cut peredan sungguh hati perang nekarat pantah pitat bantah intan tengah tak belah red baru siat katro belah selatan letat mati necang musuh pedeng pajoh dum mekan-kan ladum rebah tengah jipluang selinting han janji pandang letat kenang pedeng di ruang tengah jipluang tinggai sikan sama tengah saboh bago anak bisa kenang tawan bak cok ringgit dum sinaro letat palo mati simpan yuhnyan musuh bandung susah gadah ilah bak ji mecang peredan Ali sangat marah sangat pantah muda sedang han janji nging katro pedeng ladung jikun je hairakan yuhnyan musuh hati kurang dum ka menyum muka masam ka surut sen-sen sidro saboh bago jiplung curam lemah ji uli raja pindo ji bedah dro raja lizam urang yang pluang jija ampung raja ji kun wahirakan pakan gata bandung taplung cuba takun pusukaran han elon tun he tuanku tak ji maju Ali peredan pantah jitan peredan Ali apalagi mentro adan sajan-sajan mentro sadi ampun doli tat pahlawan jipe perang tan kelam kabut bago ribut menan kesang hanjan tangi yang nam ulikut Bandung luput nyawang simpan menyemenan jipe laku hai tuanku han tentang banji dengar taji karu mata jihu raja lizam jijak laju si celaka dalam tentera utengah medan trolam kawan jikun sigra hoka gata dung si barang hanjen mu perang menobago urang bino menan macam piyo dile ban sinaro redih ratno surut rijang bana dengar oleh bantah negeri bahasa dumba arakan ingat-ingat dum terata dang membanja mat sinapang mesi drobe le mebude tadang sare dum merentang lon mengkalen puana hasi wajib pikir raja lizam hingga tema ban sinaro redih ratno han le kiam dang mesyah-syah redih ratno gad mepado sang pupalang redih ratno dang membanja pihak dua gad merentang ni bak jaro dum senjata bandum rata mat sinapan sama tengah raja lizam lain urang sidrohana bandum urang sengap kalam yuhnya lizam ji mehaba wahai Islam dum sinaro dengalunnya sikra haba bekle mu perang lagi buno mecang jino sama dua sinan sidro sino sidro berangkaso raja-raja menyecitna urang agam
bedah tuan kena gata. Tebiat laju pantai Rijang, nak tak mecang sama dua. Mangat tak Raja Lizam, Bakri macam nak tak rasa. Berangkasa yang pahlawan, nak ji pandang rakyat dumna. Soyang berhesinan meri, yang berani sinan nyata. Yo masanya perudan ali, hana negeri sikrak haba. Tengah fikir muda sedang, golem meban bak bicara. Mentro sakdi yang pahlawan, lenga badan misia gempa. Mentro adan pi bengetan, Lizam laknat ji menggentak. Hingga lain dumna rakyat, muka pucat ban sinena. Urang radeh dang mepado, ban sinaro rumeh muka. Sama tengah raja pindo, ji tiak-tiak dro lila-lila. Ni bak jaro regam pedeng, uyangan unen gisa-gisa. Ji tiak-tiak dro uyangan unen, bandum urang kenan mata. Lesen saho ji palit-palit, ate sakit si celaka. Yoh nyanji kenarit sakit, ji bicah pet pocut bantah. Hoka raja bangsa dolan, berkatan lagu gata. Puata fikir sebab lambat, behai saban atelia. Ada mati gata loncang, tempat Rijang lam syuruga. Bikit mati lun gata cang, tempat Rijang lam nuraka. Masing tempat citka tente, puata male bedah sigra. Menanjikan raja ase, ji male pocut banta. Yohnyan musuh perudan ali, mentro sakdi bedah gata. Hanjan abe banta nekun, mentro timpeng tebiat sigra. Mentro lalu tengah midin, rakyat hirun ban silingka. Radeh ratna rakyat pandang, lam gelanggang urang dua. Mentro sakdi nejak curam, raja pandang bengeh raya. Yohnyan Lizam jikun menau, gata mentro bukan jemba. Jak tariwang kedeh jino, ngan kamohan sabi padra. Tayu keno ali perudan, sabi intan kamo raja. Bengan gata hansi padan, jak riwang kedeh tagisa. Mentro sakdi seut nyoban, puari kalam ta mehaba. Hantam dilon kuari wang, citat pantang baklon gisa. Bek tuanku lupa tutup, bek raja harap tiga. Menanarit hati kabu, tuanku hana guna.